Lawm, peb tus niam hlob peb nrhiav, tav no tsis pom. Zaum no ces mam li pom ces lwj tag lawm na. Ib tsoom Hmoob sawv daws ua neej nyob tes txhob ua li no. Peb tus niam hlob tes zaum no tes aub mob kwv tawv taub hau nyob ib qho, taub hau nyob ib qho, es lub cev nyob ib qho, es ua cas nws tuag kiag rau ntawm qaum kev no xwb. Peb sawv daws nrhiav tag npaum li no tag zej tag zos, sawv daws tuaj nrhiav huv si los tsis pom li os. Es xyov tes yog dab vov qhov muag los yog cas, neej tsa los nrhiav luaj, peb los nrhiav luaj, tsis pom li na. Zaum no ces lawv cov hlob tsis pub, tsis tau kheev peb mus ti ntawd ces peb nyob deb zog no peb tseem tuaj tsawg tsawg, nyuam qhuav hnov dheev tam sim no ces tuaj tsawg tsawg xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws.